Wo, hello, welcome back to another video. Tunin South Indian movie nomtah khat, Tholi Prema kiti explain ana bol kit tau hite. A film hung kipat pat chun jankhang janvai in pasalpa chu akeng kivei in ahung lhaidoh in lamlen hoa chun alhai lele jengin mihol dan in aume. Lamlen a miho koma chun a phone a chun lim chu avetsah in adongin ahile khat hoa chun amu pouvin ahi. Hitichun lunggim tah in ahol lele jengin alhai lele jengin ajo jonan ama jong achol den jeng tai. Chuin mun khat na chun atouvin a background a chun ama chun thu asei in ahi. Leiset chunga hin mihem hi thil ni in bou afail thei e. Khat lang chu career ahin, khat lang chu love ahi. Career lang vang kalolhing sel in ahinlah lungsetna lampang a hi hoilai a ding kahim ti chu kakihet poi tin asei in ahi. Hiche jou jou chun a film min Tholi Prema kiti pen chu ahung doh e. Tholi Prema kiti hi first love tina ahi. Hitichun a scene hung kikhel in a film chu abul a pat in ahung kithah pat mong mong tai. Jankhang kim hin pasalpa toh aloi ho hi gari a chun guhthim in ahung uvin, principal pa te in lam chu ahin jon uve. Pasalpa chun tuni vang principal pa hin aneh khah mong mong ding ahi tin asei e. Hitichun amai u chu ahin kitum uvin ahung tauvin ahile, banga a result ho kiphong chu amu in ahi. Pasalpa chu rank 6 a chun ahungin, alunghangin rank 6 a kihung nalai a punishment eipeh uve, tuni vang aneh khah mong mong ding ahi tin asei e. Pasalpa chun aloi ho koma ticket na book tauvam, chule kavon ho ready a um tam atin ahile khat hoa chun henge gotsa um tai tiuvin ahi. Chuin principal pa campus a chun tho a chun guhthim in akichop lut tho uvin, principal pa kot mai laitah chun ahin kichut nalna ding chun thao ho chu asung uvin, chutah le bun lhoi jong chu amasang a chun akoi uve. Hiche jou jou chun pasalpa chun bomla saotah chu ahalin, principal pa hung doh tengle aumchan ve dinga chun mun khat na chun akisel uvin angah tho uve. Chuin principal pa jong akhang mangmang in ahung kithoudoh in, bomla agin jeh chun alung adong lheh jenge. Lungdong tah a ahung bebe le amasang langa thao asun ho chu ahin kichut nal kit in, ama jong akiba lhu in, amasang langa chun bun lhu lah chun amai chu aphum lut chet kit e. Aman jong bun lhu ho chu akiphet doh in, koi mong mong bol ham tin akisen lele in ahile, hiche pettah chun bomb blast ahal ho chu aleng leng in, pasalpa a mask a chun agachu in, a mask chu ahung kong tan ahi. Chuphat chun pasalpan jong a mask ho chu aladoh in ahile, principal pa chun pasalpa chu ahin mu chet tan, amel chu ahetai. Hichea chun pasalpa min chu Adi ahi ahung kihedoh in, principal pa chun amin a chun akouvin, security ho chu akou tauvin ahile, Adi toh aloi ho jong chu hilai kon chun ahung jamdoh tauve. Ajing jingkah in Adi toh aloi ho jong chu matah in railway station a chun ahung uvin, aloi ho chun Adi chu ahung thahdoh u ahi. Aloi ho chun Adi koma principal pa chun action ahin lah lou ding ham tin asei in ahile, Adi chun la ngam ponte, imacha bol ponte atin ahi. Chuin Adi chun alutna ding compartment chu akivet in, ahiphat chun alut dingin akigongin, aloi ho toh chun handshake akibol uvin, akilhadoh kit tauvin ahi. Hiche pettah chun aloipa chun, iloi ho khat cold drink chon kasol e, hiche chu don in nang chin atin ahi. Pasalpa chun, hiche cold drink pentah chu don angai ahi atin ahi. Ahinla aloipa chun cold drink maimai ahipoi e, vodka toh kihal e, atui atui ahi ati phat chun Adi in jong angah tan ahi. Cold drink lapa jong chu ahung chet in, chule train jong chu akipan chet tan ahi. Chuin aloi ho jong chu cold drink lapa koma chun agalhai nai uvin, hiche cold drink chu pass on ahung kibol to uvin ahin se tho tauve. Ajo jo nan achaina penpa chun hiche cold drink chu Adi chu ahin lepeh tan ahile, aleng leng in kuli ho pot khat chu asep kha in tol a chun akithol tho tai. Chuphat chun aloi hon jong Adi koma chun akichai deh jenge, Vizag cold drink nadon mong mong lou ding tante tin asei uvin ahi. Chuin Adi in jong challenge accepted atin, akot a chun anung lut in kot khat lang chu ahin madel kit in, chule hiche cold drink jong chu ahung kithol thol in, Adi chun kot a kon chun akimat nan ahi. Aloi ho jong akipah thei lheh jeng uvin, Adi hin challenge accepted ati kalkal chu ajou teitei e tin asei uve. Adi jong pam langa chun ahung dahdoh in, aloi ho chu ave in cold drink chu adon don in ahi. Hiche pettah chun electric post ho chun ahin khet kha ding phat chun numei khat in ahin kailut loi chel in, angol thim nahi ham, nathi nom ham tin ahin sei e. Adi in jong hiche nu amu mu chun hoi asa behseh in angol den jeng tan, athusei lam chu ahetpi poi. Hitichun Adi chun nungah nu chu ave chang mel jeng in, ajo jo nan nungah nu chu amo akol tan ahi. Akol jou jou chun Adi chun nungah nu koma, ipi dinga hibanga hi melhoi nahim tin adong in ahile, nungah nu chun ameiphel chu khatvei abehpeh in atouna lang chun akiche tai. Adi in jong atouna ho chu akihol in, akihol mo phat chun ache paipai kit in kot ho a chun agading kit e. Hiche pettah chun Adi chu aloi khat in phone ahin bol in, aman jong aloipa koma chun, tuni numei khat in train a kahin hudoh e, chule hiche nu chu ahoi mong mong e tin, adeina ho le alungsetna ho chu asei tan ahi. Hitia aloipa koma numeinu hoi dan le adeichatna ho asei lai pettah chun, nungah nu jong chu toilet a kon chun ahung doh chet in, ama jong athip chet jeng in, ajo jo nan nungah nu koma chun, kathusei ho chun najam atin ahile, nungah nu chun imacha sei louvin avesa le adalha paipai e. Aman jong nungah nu nung chu aga jui kigon ahile, hiche pettah chun ticket check pa chu ahung chen e. Adi in jong a bottle chu TT pa chu aga choisah in a ticket chu aladoh in ahi. TT pa in jong ju nam chu ajah phat in, hiche bottle sunga um hi ju ham atin ahile, Adi chu ada kon ben e. TT pa chun hoicham ga cheng e atin ahinla, Adi chun ju jouse chu abonchan adon chai gei in a bottle chu apai mangin TT pa koma chun, ju ahi ahilou itin nahet ta ding ham, a proof la nanei pon tin aseipeh e. TT pa chun a proof nadei ham atin Adi ticket chu ameh chom in pam lang chun apai mangin Adi koma chun ticket nin pen atin asei e. Adi in jong ka ticket tutua chun apai mang ta chu la atin ahi. TT pan jong na ticket kapai kapai lou a proof hoija nalah ding ham nanei em atin a next station a chun Adi chu akumsah tan ahi. Adi in jong sum kape be ding ahi tia asei vang chun TT pa chu anom pon kot ahung kikha hih in tin kot chu akha khom in adalha paipai tauve. Hiche jou jou chun train chu station khat a chun ahung kikham in jan jong ahitan nungah nu chu asa i i jengin tui don dinga chun ahung kumlha e. Bottle akichoi in tap a chun tui agathal tan ahile, hiche pettah chun train jong chu ol ol in ahung kipatdoh tai. Tui akithal dimdim chun train lang chu ahin del tan ahile, mi phalou hon ating kit uvin a train chu alapdel paipai tan ahi. Hiche station a chun mi jong koima um tapon, mi phalou pa chun nungah nu chu aga tham gon ahile, hiche pettah chun pasal pa chu kinoh tah in car a kon in ahung kumlha in, kinoh tah in ahung lhai in nungah nu le bed pa kikah chu ahin paltan in train chu adel le train chu adel pha tapon ahi. Adi in jong train alaplal kit chu alunghang behseh in ama jong aga kinunghei le anung langa chun nungah nu adeicha nu avet nom nu chu ana um tan ahi. Chuin Adi chun nungah nu chu anaiphei in nungah nu koma chun ipi nabol ham nachanga ahilou ahile TT pa chun nahin nolhah kit ham tin asei in ahi. Hiche pettah chun mi phalou ho chun koi nahi ham, kathilbol hung suboi gu hih in tin asei in ahi. Chuin pasal pan jong challenge accepted atin mi phalou ho toh chun ahung kidel tan, ban neichan ahin vo ahin vo vo tan ahi. Ajo jona in Adi chun alamkai pa chu alu aman in songa chun atan in ngaidam kithumsan ahi. Chuin nungah nun jong phatante tin pasal pa chu ahin kham e. Hiche jou jou chun ticket counter a toupa jong chu ahung khangdoh bep in, chuin nungah nu chun ticket chu aga la in ahi. Pasal pan jong nungah nu koma kamin Aditya ahi atin ahile, nungah nu chun ticket chu ape in adon pon touna chun aga tou thim be. Chuin pasal pa chun nungah nu koma namin beh chu neiseipeh in tin aga sei in ahile, nungah nu chun kamin hi Varsha ahi tin ahin sei tan ahi. Hiti chun amani changseh chu hilai mun a chun aum lhon in, phat amang khom lhon in, chule breakfast jong chu akisem lhon in, nomtah in hinkho amang lhon e. Pasal pan jong nungah nu koma chun single nahi ham atin ahile, nungah nu chun hinge ati. Chuphat chun pasal pan jong nungah nu koma kalungset e tin asei tan ahi. Nungah nun jong angol thim nahi ham, ikimutona jong pung khat jong lhing nailou a chuchu nasei atin ahi. Pasal pan jong love at first sight hi kana tahsan lou ahin, ahinla tunin katahsan tai tin asei kit e. Nungah nun jong koi numei hijongle koi chun apetpet na kalungset e kavet dai tia naseipeh ding ham. Kei vang chu mi hoitah kahetchil tokah in kalungset thei poi, chujongle mi kahetchilna ding ahin phat sottah alut e tin aseipeh kit in ahi. Hiche pettah chun go jong ahung jo tan, chule train jong chu ahung chen e. Nungah nu chu akaldoh in pasal pa chu akouvin ahile, pasal pa chu atou den in anom tapon ahi. Adi chun Varsha koma kathusei hi neidonbut louva ahile kahung lou ding tin asei in ahi. Varsha chun go jui in akot ding hung loi loi nati vang chun Adi chu ada kon beh in train jong chu akipat hui hui jeng e. Ajo jonan Varsha chun Adi koma chun jingkah tin naseipeh tange hung in tin ana ana in train sunga chun akou lut e. Hiti chun jingkah matah in train chu Hyderabad aga lhung tan, Adi jong ahung khahdoh le nungah nu Varsha chu amu tapon ahi. Train station dung ho chule bus parking ho dunga chun Varsha chu ahol lele jeng in ahinla amu mong mong pon ahi. Tun Varsha hi muta hih jongleng nikhat tengle vang kaholdoh thotho ding tin ama le ama akilhamon tan ahi. Hiti chun phat le nikho hung che in kum khat lang alhing tan Varsha vang chu amu mong mong tapon ahi. Adi jong college aga join in college sunga nungah akihol in kating Varsha hi haimil tange tia kigel ahitai. Hitia agel vang chun nungah hon kimupi dinga ahin tep tengle anom deh kit ji pon ahi. Aloipa Ravi chun iti chan chinu chu nagel gel got ham haimil tan tin asei e. Adi nu chun Adi koma na college nom nom nam atin adong in ahile anom nom nai tin ahi. Chuin Adi chun aloipa koma chun college hi hung join tan tin aloipa chu atem e. Ajeh chu aloipa chun US visa li vei jen hi apply abol hitan aboncha hi reject ji nalai ahi. Hijeh a chu Adi chun college hung join tan college khat a kaikhom tate tia atep ahi. Ravi in jong Adi nu koma chun tuchung jong athah in apply kabol kit e, tuchung vang reject um taponte tin asei in ahi. Hiti chun Adi jong aloipa toh chun college a chun agache lhon tan ahi. College a chun senior ho hin freshers ho hi ragging abol uvin, asugenthei uvin, punishment jat jat abolsah uve. Adi toh aloipa jong chu senior hon ahin galmu in, akou phei lhon in thudoh neo neo chu adong lhon e. Aloipa chun senior ho koma chun ahilou lou nabol uva ahile ka complain ding atin ahile, senior ho jong chun aloipa chu aman uvin, asongkhol chu asutpeh uvin, ahen uvin, ajal lele jeng uvin, asugenthei uve. Chuin senior pa chun Adi chu adong kit in, rank ijat a nahung ham atin ahile, rank 6 a kahung e atin ahi. Hitia asei phat chun ajahut jeng uvin ahinla, ipi bolsah ding ham ti chu alung adong lheh jeng uve. Alangkhat a numei hon jong, numei senior hon jong, alamkai nu kom uva chun, Adi chungthu hi asei uvin, mi hoitah ahin, asan asan, lekha them a them hi, six rank ahung e tin asei uvin ahi. Hijeh chun Adi chu kivoppi u tin, kihoupi u te tin ahile, a senior nu chu anom pon, eiho senior ihiuve, junior ho toh kingai thei lou ding ahi tin alai in ahi. Chuin numei langa lamkai nu chu Sonu kiti senior ho koma chun agache in, Adi chu agapuidoh in ahi. Chuin hiche nu chun aloi ho koma chun apuilut in introduction chu abol in ahile, aman jong, Adi in jong khat ho chu Didi tin akouvin ahile, khat ho chu alunghang lheh jeng uvin, nommo asa lheh jeng uve. Chuin alamkai nu chun, ipi dinga mi jouse hi Didi tia nakou ham atin ahile, Adi in jong, numei jouse hi ka u ka nao banga kagel ahi, ahinla numei khat vang hi mi chombeh a kagel ahi, ama chu kalungset momo ahi tin asei e. Chuin numei ho chun alungset nu chungchang thu chu adong uvin, aman jong train a hunga akimuto ho, love story ho chu abonchan asei soh kei tan ahi. Asei chai chai chun numei ho chun amin ipi ham atiuvin ahile, ama chun Varsha ahin ti. Varsha ajah jah chun numei ho chu akihou lhih soso jeng uvin ahi. Chuin alamkai nu chun, namisei nu chu college a um hile kilom e ati phat chun, pasal pa chun, lungset in Didi neiseipeh in, neiseipeh in atin ahi. Chuin numei nu chun, kaseipeh ding ahi, ahivanga tukal Didi neiti lou ding atin ahi. Hitichun nungah nu ho chun ahin puidoh pai pai in ahi. Hiche nu jong chun, hiche nu khu ham ven tin aga vetsah tan ahile, pasal pan jong olchan aga ven ahile, alungset pen nu, ahol hol jing nu, nungah nu chu ana hitan ahi. Varsha chu senior ho chun ragging ana bol pet tauve in, senior pa chun, rose kapeh ding, I love you kati ding, nangin jong nakilah ding, I love you neiti ding tin aseisah kihon in ahi. Hiche pettah chun Adi chu akikah hon chun ahung dingin, nungah nu koma chun, sotpi a pat a kana hol hol jing, tuhin kamu tai, kamang ham katah ham, iham tia atah hi ahile, hiche rose hi kilah in atin, bed pa rose chu alan nungah nu chu apen ahile, nungah nu chun akilah tan ahi. Senior pa jong alunghang in, ipi ham senior masang a hitia chu naum atin ahile, pasal pan jong, hiche nu hi sot a pat a kakihetpi sa ahitai tin aseipeh e. Chuin senior pa chun, nakihoupi thei lou ding atin ahile, pasal pa chun, kakihoupi ding atin ahi. Senior pa chu alunghang tan, avel vel in asei in, nakihoupi thei lou ding katin, nakihoupi lou ding atin asei tan ahile, pasal pan jong, challenge accepted atin ahi. Hiche pettah chun senior pa jong chu alunghang behseh in, Adi chu asongkhol ngong a chun aman tan ahi. Pasal pan jong, aphai, kasongkhol ngong hi minute 1 hoitah a natuh jou uva ahile, kahinkho a hiche nu hi kanung hou lou ding atin challenge chu abol tan ahi. Hiche pettah chun principal ho jong chu paonang chun ahung doh uvin, amu diu jeh chun aloi ho chun, gangchel in lha in, ijou tengle college a nanodoh ding tin asei uvin ahi. Hijeh chun senior pan jong atuh teitei ahile, principal hon ahin mu ahile, college a pat a kinodoh ding ahi jeh chun aman jong a collar chu amoh lha tan ahi. Chuin Adi chun senior pa koma, kasongkhol ngong chu chomkhat chu tuh be le chun kahinkho a hiche nu hi kahou lou ding ahitan, ahinla nangin aphat kisei masangin nalha tai, tua pat a kahou ding ahitai tin asei in ahi. Chuin senior pa chun nungah nu koma, nangin hichepa hi nahoupi thei lou ding ahi tin, hitichun akikhen doh tauve. Hitichun ajing athai in pasal pan jong Varsha toh pettah chun agahou tan ahile, Varsha chun senior pa agalmu phat chun pasal pa chu ahou pon, adon louvin apotdoh pai pai e. Pasal pa toh aloi pa jong mun khat a tou hon pettah chun senior nu chu ahungin assignment jih ding tamtah ahin choi in pasal pa koma chun, canteen a gache nang gajih in tin lekha chu ahung pe e. Hitichun Adi in jong thasetah in lekha chu akichoi in canteen lang chu achen ahile, canteen a chun nungah nu Varsha ni tou chu amu tan ahi. Adi jong akipah behseh in senior nu chu Didi tin ahin galkap in, thanks atin nungah nu lang chu adel lut jel jeng tai. Varsha koma chun agatouvin, ipi dinga thipchet a naum ham, neihoupi ji tangem atin ahile, nungah nu chun senior hon eimudoh henlang le iboi hon ding chu me atin ahi. Pasal pan jong senior ho pentah chun akichat ham, nakihol hol jeng a, muntin nakihol a, Facebook a jong nakihol a, nakimu mong mong poi atin ahi. Nungah nun jong Facebook account chu kanei nei in ahinla, tuhin kamang tapoi atipeh. Nungah nun jong khatvei a kimuto hon a train a chu jingkah chu hin thokha ding kati le kapan eihung pui jeh a chu kathokha ngam lou ahi ati. Pasal pan jong napa um jeh a nakichat ham, ahile napa um hih henlang le neithokha dam atin ahile nungah nu chu henge jong tilou, e jong tilou, hitichun amese su jeng. Chuin nungah nun jong asei be kit in, ken jong college dang a free seat kamu e, ahin hilang chu kahin dalha, hilai mun a hi admission kahung kibol ahi atin ahile pasal pa chun ajeh adong kit in. Chuin nungah nun jong asei kit in, railway station a kimuto hon a chun na bag kacheck in ahile na bag a chun admission letter kamu e, chule na college jong kahet jeh a chu hiche hi kahung kibol ahi tin aseipeh soh kei tan ahi. Pasal pan jong nungah nu in hiche college hi ama jeh a ahin jot chu akihet phat chun akipah lheh jeng in, nungah nu koma chun neilungset nam tin adong pai kit jeng e. Nungah nu in jong Adi koma chun hiche college hi nang jeh a kahung neisah ham, a college hoi jeh a kahung hi bouve tin ale dai kit in. Hitichun hilai kon chun kipah tah in akilhadoh un tai. Hitichun ajing athai in pasal pan jong aloipa Ravi chu nungah nu koma chun introduce abol in, nungah nun jong ama hi kahe kha tai, train a na um pet a nakihoupi pa chu hilou ham atin ahi. Hitichun college kikhen khen in nungah nu chun pasal pa gari mai a chun phone number anei jin ahi. Ahinla hiche chu Ravi chun hepha louvin, Aga rap man kit in pasalpa chu alunghang lheh jenge. Anilhah in Varsha chun Adi chu phone ahin bol in, ipi dinga phone nahin bol ham tin ahin dong e. Adi in jong gari maiya na number najih chu kaloipa chun ana suhmang kha ahi, hijeh a chu kahin phone thei lou ahi tin asei. Hiti chun hiche nia kipat chun asun ajan umlouvin, phat seh le chun phone a chun akihou hou jeng lhon in, nom asa lheh jeng lhon e. Ravi jong vangphatpi chun avisa ahung tan UK a chun ache pai pai tan ahi. Anilhah in gari a chun nomtah in pasalpa chun ahung kitol in ahile, hitia nomtah ahung lai tah lhon chun, amasang langa bike khat chu atat kha deh chet lhon in, hijeh chun ahung kinah lo tauvin ahi. Pasalpa jong alhai doh jel in khat teni koma chun, ipi dinga wrong side a nahung ham, nangni thip mo ahi tin, hiti chun akibonto deh deh jeng uvin, nungah nu chun anana in pasalpa chu akham tan nana ahi. Nikhat hi college basketball a chun pasalpa toh nungah nu jong chu akihou lhon in, nungah nu ache kon chun pasalpa chun akhut atuh in, tuni hin I love you tin seiyin tin aseisah got in ahile, hiche pettah chun senior ho chu ahung chet uvin, amu chet uve. Nungah nu in jong kakhut hi senior ho masanga minute 1 lhalouva neituh jouva ahile kasei ding ahi tin asei in ahi. Chuin pasalpan jong thipchet in atuh den tan ahi. Chomkhat jouvin nungah nu in katot nahi bouve, neilhan ati vang chun pasalpa chun alha mong mong tapoi. Senior hon jong amu mu chun ahung nailut jel uvin, ahinlah pasalpa chun imacha seilouvin nungah nu khut chu atuh in, minute 1 alhun lhun chun alha in, tun seitan atin ahile nungah nu chun, kasei ding kati in ahinlah tua kasei lou ding tin apotdoh pai pai tai. Senior hon jong ipi nabol ham atin ahile pasalpa chun, hiche nia kasongkhol ngong natuh a chu, minute 1 chu hoitah in neituh jouva ahile kana hou lou ding ahin, ahinlah neituh jou lou jeh a kahou ahitai tin adalha pai pai e. Senior ho chu alunghang lheh jeng uvin, sei ding helouvin hiti chun ave mang kei jeng uve. Nikhat hi pasalpa toh nungah nu ahung kilhon pettah chun pasalpan jong nasei dem tuni atin ahile nungah nu chun tuni jong seiponge atin ahi. Hitia ahung kilhon lhon chu senior ho chun amu phat chun ani ni lhon a chun agalsap uvin, mi lah chun akou lhon in ahi. Senior Sonu chun nungah nu koma chun jing khu ipi hi nahet nam, jing khu Raksha Bandhan ahi. Hijeh chun jing le chuti ding ahin, tuni le hiche Rakhi hi naloipa hu khipeh in tin apen ahi. Nungah nu chun khipeh ponge atin ahi. Chuin Sonu chun ahung kisen in, khit in kati le khit tang atin ahile mi jouse chu ahung ding jeng in. Nungah nu ahung kile sen kit in, khit ponge kati le khit ponge tin ahung kisen tho jeng e. Nungah nu chun lunghang tah in, ama tailou college a hi mi jouse kakhipeh thei ahi. Ahinlah ama vang khipeh ponge, ajeh chu ama hi kalungset pen ahi tin asei tan ahi. Mi jouse chun thipchet in ave jeng uvin ahinlah pasalpa vang chu akipah lheh jeng e. Chuin nungah nu in jong senior ho masang le mi jouse masang a chun pasalpa koma chun I love you ati tan ahile pasalpan jong I love you too atin hichea kon chun amani jong hung potdoh pai pai lhon tan ahi. Jan in nungah nu chun pasalpa chu a in a chun apui in car sunga chun atou lhon in nomtah in akihoulim lhon in chule akichopto lhon in ahi. Ajing in pasalpa in jong khutjem hoitah khat chu acho in nungah nu chu propose bol ding tin college a chun ache tan ahi. College a chun nungah nu toh chun akimuto lhon in, pasalpan jong nungah nu koma, phaten exam hin bol in nang gangchel in hin chai nang hin, exam chai chai teng le canteen a kimuto te akiti lhon e. Pasalpan jong exam chu gangchel in abol in, amasapen in ahin jih chai in ahung potdoh tan ahile, pam langa chun nungah nu in chocolate ani a, ani tou chu amu tan ahi. Aman jong aga nailut in nungah nu koma chun, phat seh le ipi dia chocolate naneh ham, ken kadu e atin ahile, nungah nu in jong, kei a dingin khatvei nen atin, chocolate chu aheh bal in anehsah got teitei e. Chuin nungah nu chun akam a chun apet kit in pasalpa chu anehsah got teitei in ahile, hiche pettah chun Sonu chu ahung in, ken ka try dem tin ahin sei. Chuin Sonu chu ahung in, chocolate chu ken kanehsah dem atin ahile, pasalpa chu alunghang in ahinlah nungah nu chun, imacha lo hih in tin thipchet in akaidoh in ahi. Sonu in jong Adi chu aphin kit in, numei fingertip a nalen pan tam atin ahile, pasalpa chu alunghang be chun ahung kile hei kit in, nungah nun akham vang chun akham jou poi, hiche Sonu toh chun akibun lhon tan ahi. Hitia akibutto lhon laitah chun nungah nun chun ahung phel in, Sonu chun nungah nu chu asongkhol jong chu abo kehpeh in chule ason jong chu ason lhu e. Chuin Adi in jong nungah nu songkhol keh amu phat chun alunghang behseh in, Sonu chu vot in avon in le Sonu jong chu college a chun ahung jam lele pan tai. Hiti chun Adi chun Sonu chu adel lele jeng in, ajo jo nan Sonu jong chu aloi ho koma chun aga jam lut in, Adi vo dinga chun ahin til tan ahile aloi ho chu ahung tauve. Adi in jong bag khat ala in, Coca-Cola tamtah asunga chun aheng in, hiche chu ahin kichoi in, hiche bag ho toh chun, senior ho toh chun ahung kidel tan, hichea chun jep kit in aban jep tan ahi. Hiche senior ho chu akijam tet tho jeng uvin ahinla Adi chun abonchau chun adel soh kei in, aban le chun aban vo soh kei e. Adi in jong Sonu chu jep tin ajep in ahile, hiche pettah chun mi jousen ave jeng uvin, chule oja ho jong, chule principal ho jong ahung uvin, Adi chu ahung khamdoh nana uve. Principal pan jong nungah nu toh pasal teni chu a room a chun akou lut in, phoh tin aphoh in, koi hin pat ham tin adong tan ahile, akingoh to jeng lhon e. Adi chun Sonu hin Varsha hi asugenthei e, a-eng eng in abol e, hijeh a chu kakidel doh lhon e atile khat pa jong chu akilepchah kheh kit e. Hijeh jeh chun Adi jong chu alunghang behseh in Sonu chu aman kit in vo kit e atin ahile principal pa chu ahung kisen jah jeng in Adi chu ahin phoh e. Principal pan jong nungah nu chu adongin, Sonu hin nasuhgenthei ham tin adong tan ahile, nungah nu jong Sonu chu aga ven ahile, Sonu mitha chu ahoi tapon ahi. Chuin nungah nu chun principal pa koma chun ahepoi atin ahi. Principal pan jong adong be kit in, nang toh Adi kikah hi ipi um ham seiyin atin ahile, nungah nun jong keini hi loi le pai maimai kahiuvin bouve atin ahi. Chuin principal pa chun nasongkhol chu ipi ti kei ham atin ahile, nungah nun jong akidel lhunna lama chu kaga phat le cha chu kakisuhkeh kha ahi atin asei kit nalai e. Chuphat chun pasal pa jong chu amaisu akikhel hoihoi jengin, alung ana lheh jengin, alung ahang lheh jenge. Principal pan jong Adi koma chun, nang nahi kidel hin pan a chu, ken nang hiti dingin kagingcha mongmong poi, chule nang jeh a hi numei khat hitia hi jachat athoh ahitai tin aphoh in ahi. Adi jong alunghang behseh in imacha seilouvin hilai kon chun thipchet in ahung potdoh in ahi. A principal pa chun ale sapsap vang chun adon mongmong tapoi. Hitichun imacha seilouvin thipchet in lunghang tah in hilai kon chun ahung potdoh in basketball court a chun agache in basketball chu akichem in ahi. Chomkhat jouvin nungah nu chu hilai mun a chun ahungin Adi chu ahung houpi in ahile, Adi chun ka mood aumpoi e, kihou pote tin asei e. Nungah nun jong seinom khat kanei e, kihou te atin ahi. Pasal pa chun ka mood aumpoi e, tuhin kihou lehen ikinah doh ding, hijeh chun jing le nom in kihou tate atin ahi. Nungah nun jong lunghang thim tah in minute 5 bou kihou te atin ahile, pasal pa chun ball chu apen, hiche toh hin kihouvin tin adalhan ahile, ball chu asep mangin nungah nu chu ahung lunghangin, hitin neibol hin adongma kei hilou ham atin ahi. Adi in jong lunghang tah in office sunga nasei chu ba ipi ham tin ahin dong kit in ahi. Varsha in jong office sunga kasei jeh chun kei themmo neichan hih in, athemmo chu nang nahi. Sotna pat a kinahpi hih in tia kana seisei jing ahin, ahinlah nakinahpi in tua hi principal pa geiyin ahet ahitai ati. Adi in jong Sonu kavoh lona chu nang jeh hiche me, iti chu iti kei kathemmo thei ding ham. Chule nangin ipi dinga principal pa koma najou nasei a, kei athemmo a neikoi ham tin asei e. Nungah nun jong adonbut kit in, Sonu chu themmo chan leng Sonu chun ithilbol hon jouse chu aboncha principal pa koma aseidoh ding ahi. Chule principal pa chun parents ho akou kit ding, parents ho geiya boipha peh kit ding ahi. Hijeh a chu Sonu chu them kachan ahitai tin asei e. Pasal pan jong ahile mi masanga propose neibol chu principal pan hedoh ahinang ipi ti ding ong atin ahi. Nungah nun jong hiche chu achom ahitai e, ka inkote koma chu kasei uva ahile ahet them tho ding ahin, ahinlah hitia principal pa a pat a complain ache tho ahile chun boi ding ahi tin asei kit in ahi. Chule mi tamtah in jong ahilou louva eimu diu ahi, hiche hi nagel pha poi e, nang sei sehseh bou adih nagel e tin nungah nu chun aseipeh kit in ahi. Pasal pan jong hinge chutobang chu kahi, ahinlah kei mi kitah kahin lungthu kanei poi ti. Nungah nu in jong nang boina hi Sonu in eitoh khahna chu ahipoi. Principal pa masanga na ego kahat jeh a chu naboi ahibouve tin asei e. Pasal pan jong Sonu in nasongkhol abol keh chu imacha nasah lou, khoh nasah lou na. Iham tin jing teng le midang khat in hiti chun nahin tongkha kit le atin ahile nungah nu chu alunghang behseh in pasal pa chu ahin beng pai e. Nungah nun jong Adi koma, nangin kanung najui le khoh nasah lou, midangin kanung ajui a le nalunghan, nadeilou. Hiche chu ahi nang boina chu atin ahi. Chule imacha gel dedet louvin thu naseiyin, chule thu jouse nasei hap malin, nang toh kakingai hi kakisih behseh e, nang toh kakingai hi kahinkho a kasuhkhel pen chu hitante atin ahi. Adi in jong ken chang khat kaseikhel maimai a hiche banga nalunghan ahile, kadongma hin tongkha chu iti kei kalunghan da ding ham. Henge kalung alhomin thil kamoh seisei e, ahinlah kathusei ho hi adihlou khatcha aumpoi. Kaumchan le kathilbol jouse, kahina jouse nahet soh kei ahitan, tua hi neilungset teitei na ding imacha umtapoi. Tuni kinahna chu ken kapat ahilou jong nangin nahesoh kei nai e. Chule ama voh tah kavoh chu nang jeh ahi. Hiche hi ego nahisah ham, lungsetna kiti chu ahi. Ahivangin tun nangin hethem pon nate. Hijongle khoh kasa tapoi e, nang dinga kidel le nang dinga pan hi kangah ahitai tin ahi. Chuin pasal pa chun asakha uva konin khutjem chu ahin ladoh in, tunia pat a kikhen ding ahitai. Hiche hi nang chan dia lom ahipoi tin khutjem chu apai mangin, tunia pat in nalim le namel neikimusa hih in atin, ahin dalha in kinunghei louvin lunghang tah in ahung doh tai. Wo, hello, part 1 pa chu hichena chun ana chai u hitin, part 2 ihin jom paipai kit diu ahin, abonchan nahin vet jeh in kipa thu kahin seiyin, part 2 ihin jom kit kah diuvin nabonchauvin nadamsel cheh tauvin.